Witam serdecznie. Brawo. Witam bardzo serdecznie oczywiście was wszystkich tutaj też na YouTubie. Też oczywiście ponownie witam na czacie. Dzisiaj cisnemy z nową gierką, taką próbujemy dzięki uprzejmości Revesta. Lisa the Painful. To jest gra takie, niby jest podobna trochę do Undertale'a, ale jest bardzo klimatyczna, mroczna. Też sobie poczytałem, zobaczyłem o co w tym chodzi mniej więcej, żeście są w prelom i się pierecie z innymi. Muszę podgłośnić, ale to zaraz zobaczę. Bo na razie nic nie leci, muzyczka. Jak coś to będę podgłaśniał w trakcie. Coś to podgłośnię. Jeśli to było. Będzie tak mrugało fez na czerwono na początku, jak właśnie. Ja będę mówił, co tu się dzieje, ale jak ktoś ma epilepsję, naprawdę, bo mnie to drażniło strasznie. Jak to mówiła Radowicz. Siema YouTube, pozdro z Holandii. Pozdrawiamy. Little Thief. Mały złodzieju. Ja na to nie patrzę, bo ja nie mam epilepsji, ale mnie to strasznie drażni. Ja mam bardzo wrażliwy wzrok i słuch. Stop. Stop. Leave him alone, łostow go. Nie będę po śląsku. Zawrzyj się, brat. On ukradł naszą bala. Albo ona. Chodź, chyba będzie ona. Lisa po śląsku będzie. A dopiero, słuchaj, Reves, jedyne co tu zepsuje klimat to jo. Rick żeś nic nie zrobił. Co? Ty mało chałoczko. Dobra, skończyło się miganie jak coś. Lisa po naszemu. Pieruństwa. Pójdźcie sam. Mi się łatwiej to czyta po śląsku. Hmm. Dzięki, brat. No to nie mam co ten. Jak to było z tym skokaniem? Dobra, słychać, nie? Dobrze słychać, czy podgłośnić grę? Musimy tak teraz powiedzieć trochę po śląsku, ale nie wszystko będę umiał. Jak coś. No będę się starał. Nie ma to, żeś chyba nie wie, co my w Detroit robiliśmy. No w sumie ja. Detroit, co my Detroit to jest taka to jest poważna gra, gdzie my próbujemy bekę wsadzić gdzie się da. Nie wszędzie, ale... Znaczy, bo ja też w Detroit nie chcę dubbingować Detroit, bo po pierwsze to nie jest gra tekstowa. Bo normalnie jest tam dubbing, a tam te reakcje i gotka to je trzon tej gry, więc tak nie chcę tego psuć tam. Patrz na lisę, na coś wciśnij przód i Z. Sorry. Nie myję się czym było słońce. Jak czym było... Sorry, brat. Fart, nie? No, nie udało im się. Jak ona może skakać wtedy, kiedy mokaj skakać. Daję przód i Z i nie działa. Wiecie, jak mnie to obejrzane, aż mi Śląski się włączył. Co ty gadasz? Patrz. Ale póki co nie da się, no właśnie. Możesz Phoenix Right Eyes and naszemu... Jezu, nie wiem co to jest za gra. Jesteś adwokatem, ludzi bronisz. No dobra, ale... No to by było ciekawe, to jest dobry pomysł. Ale nie graj w to nigdy. Da się skakać w wybranych miejscach, ale nie teraz. Będziesz miał takie tip. A, dobra, dzięki. Ale głośny dźwięk jest git, ja? Inne rozesłane notatki, okej. To można podgłosić. A, minus 20 dB jak coś. To jest bardzo głośno. To jest za głośno. Git. Tu można.
Dobra, jest zawarte. Dobra, już kapuję, już jak się kapnął. Co tam kosisz? O, Leo Bradley. Gdzie się uczył? To kraj, że się tego synek nauczył. Jak będę źle tłumaczył, to mnie możecie poprawiać, sorry. Ale ja mam coś takiego, że ja się muszę przestawić między języki. Czasami jak ja mam tłumaczyć z angielskiego na śląski, to się mogę mylić. Bo ja się muszę przestawiać językowo, bo ja się po niemiecku uczę angielsku, po śląsku i po polsku. I jeszcze po hiszpańsku to jest trochę umiech, więc może mi się to popartolić. Kiedy w końcu się nauczysz? Ja jestem jego lacia, ale nie, to jest jej, nie? Bo to jest łona. To jest łon, bo tu mi wreszcie powiedział, że to jest dziołcha. To jest łon, aha, to jest łon. Ja śląski, angielski, japoński. To jest brat mały młody, a to tak. A, podoba mi się ta gra. Mnie chyba zaciukał. Jeszcze raz. Mój syn... Nie mogę tego tłumaczyć po śląsku aż tak, bo... Tego. Nie, ale to jest przykre, ja nie chcę tego tłumaczyć. Ja nie kojarzył. Ja nie mogę. Terocki. To jest zawarte, jak zwykle. I to jest właśnie, to jest znowu taka mieszanka w Detroit. Że ja będę starał się po śląsku coś fajnego to powiedzieć, ale to jest bardzo poważna... Parzymuła. Lisa Dława to jego siostra, która się... Aha. West. Ja będę medit. Nie no, powtórka z Detroit i to jest teraz zrobione. No, dokładnie, Buster, mam te same myślę. Na śmieszne momenty, te stare... O Jezus. Aleś ty mi ciepnął gra. No, on samą ciśnie do wyra. Jest, ale to jest ważna gra, Rewest. To żeś mi ciepnął. Ja miał już taki fajny humor, a tu ciężary. Mleko mieli w domu, no bo stary wrócił, nie? You took some joy. Kurde, nie, to będzie straszne. Co do pieruny? Umiem. Nie umiem się śmiać i to jest to jest. Dobra. Ciii. Wszystko fertiś. Młody bajtlu. O nie. Wiedziałem. Jezus Maria. Sorry Krzysiu, to niechcący. Sorry bajtel. Teraz cię przepraszam. Jegites. To będzie fertiś. There we go. Dobry synek. Pójdź sam, synku. Wyznacie samka je gryfnie i bezpiecznie. Nie mogę skakać z tym bajtlem. I co podłogę dziecko, dokładnie. To jedyna dziewczynka, bo tu kobiet nie ma, no właśnie na świecie zmarły. Jakby wszystko. To jest błysk. O Jezus. Brat, aha, to on, dobra. To jest dopiero jasnyż. To jest bajtel? Ja. A bajtel? Może ty żeś go sam wyczas. No jak go znalazł. Jakby czoło na zoli. Kamraty, czekajcie.
Wiecie, co to sam znaczy? Że jakaś frela, jakaś tutaj, ja! To znaczy, że je nadzieja dla... Kurde, ja nie, ciężko mi się czasami przetłumaczyć, bo muszę angielski, polski, potem śląski. Dla ludzkości. Woohoo! Co się taki... Czekajcie. B to było chyba powiedział, że ona jest beznachajcowana. Nie no, że je... No, że je... Kurde, ja to po śląsku powiedzieć. Dla Grysi były nachajcowane, że, że je fest gorka. Że, ale to jest inne, jest jeszcze inne słowo na to. Ale bym musiał, nie, ja to za dużo tłumaczenia, ja to będę miał problem z tłumaczeniem. Jak musiał usiąść i się na chwilę zastanowić, jak jest, czekaj, jak jest frela fest tako... One szwarno. Można powiedzieć, że szwarno. Właśnie, szwarno dziucha. Dobrze, że powiedział Reweścik. A nie czytałem, dopiero teraz jak przeczytał. Szwarno, właśnie. Fest. Dzięki. To jest naprawdę to jest poważny ten rozprówki. Pewna sprawa. A to jest synek czy dziołcha? Z nie kukuł. To jest frela. Wow. Hmm. Muszę coś powiedzieć. Muszę coś powiedzieć komuś. Rando. Że przyleźli z tym życiem, całe żarcie i całe staw, czyli rzeczy, klamoty, co my mamy. Ja, synek, kurde, to jest tak ciężko tłumaczyć. Lepiej by jakbym to przeszedł i bym to miałbym na kartce przetłumaczone. Bo tak na ten to nie będzie takie dynamiczne, ale dobra. To nie jest zły pomysł. Rando Army, czyli armia Rando. Ma być lepsza, lepiej zaopatrzona, czyli no lepiej zaopatrzona. Czegoś takiego jak to, tutaj nie ma jak tłumaczyć. Ni. Żaden nie może wiedzieć, że je mum. Dobra, nie jestem spokojny, nie, po prostu. Bajtlem, ale może być sam Frelą. Da się tak. Ona nie może mieć szans, nie możemy, no nie może mieć szansy, żeby kiedyś. Teraz jak macie 3 języki w głowie, to je... Brat, to je pociulany. Nie śmiej się, Fred, gadaj dalej. Tak, są zatrzymiesz to w sekrecie. Całki życie. Wiesz co się stanie, jak jeżeli ktoś ją znajdzie sam z placu, życi domu. I obiera. Życi domu, jeśli czekaj. Życi domu, jeśli potrzebuje samej pomocy. A nie mam momentu. Nie, najpierw muszę to na polski przetłumaczyć sobie w głowie, a potem na śląski. No nie poddam się ogólnie. To jest moja druga szansa. Mam brat, ziomek, brat. Tutaj nie daj sobie pozór. Nie, to jest uwaga. Po lekku, kamraty. Nie pozwala, żeby ktoś ją... Za poważna gra na parodię. Za poważna gra na coś takiego. Ja się naprawdę... Ale dobra, ciągnie. Ale mam wyrzuty... Prawda są śmieszne. No wiem, ale tak na razie tak. A, ci... Nie, to jest cutscenka, nie?
Body na... Body, no. Stary. Stary zniknął. Nie wiem co to są te kulki. Nie. Czekam, prysznic do wyrka, bajo. Na razie Temek, fajnie, że byłeś. Aha, dobra, dobra. No i też szczęście, to wiem, no. Ładnie. Fajnie. Ale schiz... No nie mam Fred gra podrobić. Nie wiem, no. Ja jestem w trakcie chłonienia tej. Jak kończę dzisiejszy szpil, to mogę już coś powiedzieć o tym. Naprawdę jeszcze rozgrywki nie miałem. No nie mogę powiedzieć. Ok. Ty. Okej. Pałok. I chce mnie puścić. No jak pitnął na to drzewo, kierun ścigał, tak. Ty mi szłapa. Tak, może jak w głowie zrobić, żeby dobrze, lepiej tłumaczyć. Jest do kurczę. A on tu zrobić silnika, dobra, ja już muszę... Super fizerki. Przed chwilą my się tym chałukiem. Jak ty nagrywasz yellow? W sensie ty piszesz najpierw scenariusz, potem nagrywasz, czy może najpierw grasz, powiadasz sobie to w głowie, to jak będzie wyglądać, czy naprawdę na bieżąco dasz komentarz. Odpowiem zaraz. To walczymy, chociaż nie lubię na fafika. Nie chcę z fafik. No dobra, że tak... Potem blokujesz... Tak, nie, dobra, okej. Dobra, po tej walce Fizer ci odpowiem, dobra? Bo muszę się...
Nie chcę tego robić. Że muzyka jest trochę głośniejsza ode mnie, ja? Dobra, dzięki. Co mam? Czekajcie, bo teraz muszę zaza. Wygląda jakbyś trzymał, jakbyś miał bez dużo bólu w sobie, kurde. Tutaj wybieramy ten. Normal mode. Jaki bierzemy? No, nie? Normal mode. Normal mode, nie wybieraj pain mode. No na pewno nie, to normal, bo tell me more. A ten mimo to on ci po prostu będzie, to normal jedziemy. No nie powiem, that sucks, no nie będę tego tłumaczył. Mogłeś mi, ale jakby... Jestem teraz hinst. Ludzie, kamraty do mnie klachają, tak jak z Lordem of Turel Pralki. No, zech w razie i zech opuścił moje wskazówki. Nie, już nie umiem, już mi się wyczerpało dzisiaj tłumaczenie. Czekaj sam. Wyglądasz na porządnego kamrata, że tak powiem. Jest dobry synek. Bądźmy sam kamratami. Super i tak dalej. Tutaj balon. A. Aha, bo to żeby ich nie spadł. Aha, on może patrzeć. Dobra. Już. Właśnie podnoszę. Butelki, dobra. Masz flaszki. No, są użyteczne. Coś wrogu napełnić na potiony. Aha, dobra, dzięki. To jest, dobra, to są... Zapiszemy sobie to. Dobra, no to słuchajcie. To można na garze napełnić. Dobra, to ja zrobimy tak. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. Ja ją zapisałem. Będzie jeszcze after, jak coś. Dobra, teraz tak, bo mam trochę w głowie, więc teraz tak, najpierw jeszcze Fizer. Jak nagrywam Yellow, różnie. Chodzi o to, że ogólnie mam rozpisane, to jest po części improwizacja, po części nie. Tak w skrócie, to jest napisane tak, że mam jakieś miasta, co tam jest, są wice rozpisane i tak dalej, które chcę tam umieścić. Ogólny jest taki, jak to się nazywa, scenopis. O, musimy tak, jest scenopis napisany. Ale to, co wychodzi, też czasami wychodzi w praniu, czyli ja to nagrywam jakby niby na żywca, ale też są na żywca, ale przynajmniej czasami się wracam i poprawiam niektóre kwestie i tak dalej, i potem to montuję. Więc niby daję na bieżąco komentarz, ale mam coś napisane, mam coś w głowie, to jest taka fuzja tego wszystkiego, wiesz? Można w garze napełnić. Dobra, ale słuchajcie, dobra. Painful mi się tak ogólnie, jeśli chodzi o rozgrywkę. Widać, że tam już są mechaniki chodzić. Ciekawa jest ta gierka. Na pewno jeszcze zagramy na tym live'ie. Możemy jutro po Raymanie zagrać, bo jutro jest live. Rayman na pewno. Weź. Spoko. Jutro jest live, 19. Rayman. I potem możemy zagrać po Raymanie w Painfula. Tak to zrobimy. Więc jutro zapraszam na Painfula też. Już będziemy bardziej zobaczymy rozgrywkę i tak dalej. Tak to zrobimy. Ja kończę, bo już jest 21. A chcę jeszcze trochę do 10 pomagać też. Zapraszam na after. Pewnie będzie, ale tak jak mówię, teraz to jest święta i tak dalej.
Na razie on będzie takim dodatkiem. Tak mogę powiedzieć, Rewes. On będzie na razie dodatkiem. Jak będę miał taki plac, bo powiedzmy tak, gdyby powiedzmy w czwartek nie byłoby święta, byłoby normalnie, to mógłbym zrobić jutro z Painfula cały odcinek, a we czwartek Raymana, ale teraz musiałem to przeciepywać, więc żeby nie było, że nie ma Painfula, to wrzucę to. Więc tak to zrobimy, więc ja tymczasem... Dobrze, to ja wam bardzo dziękuję za to, żeście byli, dziękuję Rewes oczywiście, bardzo fajnie, dziękuję wam za to, dziękuję Szana Fredkowska, wszystkim wam dziękuję za to, żeście byli, trzymajcie się do następnego, tak. No i jutro 19 zapraszam na live'a z Raymana, Origins oczywiście, a potem będzie pod koniec znowu będzie Painful, zobaczymy jak po prostu jak daleko zejdziemy z Raymanem. Trzymajcie się, adie, na razie, pa.